Ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче хальхи ӳнер центрӗнче Франци фотографӗн Реми Кервейнӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Вӑл «Реми тинӗсӗсем» ятлӑ. Чылай сӑнӳкерчӗк ҫул ҫӳревсенче ҫуралнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче фотоӳнерҫӗ ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне кӑтартса пама тӑрӑшать. Сӑнӳкерчӗксенчи тӗп сӑнар – тинӗс. Хӑйӗн произведенийӗсенче фотоӳнерҫӗ тинӗс пейзажне пур енлӗ сӑнласа уҫса кӑтартать. Реми Кервейн ҫур ӗмӗр ытла сӑнӳкерчӗксемпе кӑсӑкланать. Ачалӑхӗ аякри Британи Атлантика тинӗсӗ хӗрринче иртнӗрен ҫак тема ӑна уйрӑмах ҫывӑх. Сирӗн хӑвӑрӑн пӗчӗк тинӗс пур пулин те, Атӑл, ҫапах та Чӑваш ҫӗрӗ тинӗсрен аякра вырнаҫнӑран ҫак ӗҫсем сире уйрӑмах кӑсӑклантарасса шанатӑп. Курава Ремин тинӗспе ҫыхӑннӑ 30 ытла ӗҫӗ кӗнӗ. Кунта ҫут ҫанталӑк ҫеҫ мар, ӳнерҫӗн философийӗ, шалти туйӑмӗсем лайӑх курӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра вӑл пӗрремӗш хут мар. Тӑватӑ ҫул каялла хӑйӗн ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Пӗрремӗш куравӗ вӑл шурӑпа хура тӗслӗ фотографиччӗ. Ун чухне мана питӗ вӑл килӗштернӗччӗ ҫав фотографисем. Хальхинче унта пирӗн пӗтӗмпех кунта ытларах Римин тинӗсӗсем темелле ӗнтӗ. Ытларах кунта Испани, Британь облаҫӗ, Францин облаҫӗ, Ла-Манш кунта кӑтартнӑ, Португали ҫывӑхӗнчи тинӗс ҫыранӗсене кӑтартнӑ кунта. Ҫак фотограф вӑл питӗ хӑйӗн ӑш туйӑмӗпе пӑхса тӗнчене ҫав фотографи урлӑ кӑтартасшӑн, хӑйӗн туйӑмӗсене кӑтартасшӑн. Пирӗншӗн тата ма питӗ интереслӗ ҫак курав. Мӗншӗн тесен Францинчен килнӗ ҫын вӑл ун туйӑмӗсем урӑх, вӑл урӑх тӗнчерен килнӗ. Ҫак фотографисем ҫине пӑхсан ӗнтӗ самый ӑшӑ, таса кӑмӑл-туйӑмсем ӑшра ҫуралаҫҫӗ. Реми ҫул ҫӳреме юратать, хӑйӗнпе пӗрле яланах фотоаппарат илет. Хальхи ӳнер центрӗнче Ремин ытти ӗҫӗсемпе ятарласа хатӗрленӗ слайд-шоура курса киленме май пур. Ҫурла уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ӑсталӑх класне хутшӑнма пулӗ. Ҫитес ҫул та автор курав йӗркелеме палӑртать. Реми тинӗсӗсемпе паллашма кӑмӑл тӑвакансем искусство центрне ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен килме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Леончик, Олег Якимов.